Yo, hello guys, balik lagi bersama gue di sini Vincent Roseli. Jadi, gue barusan beli mouse gaming murah di bawah 50.000 guys. Jadi, kapan lagi kalian dapat mouse gaming keren semurah ini? Dan jadi sekarang gue pengen unboxing dan sekalian nyobain mouse-nya. Nah, jadi inilah boxnya. Nah, jadi ini dia guys paketnya. Langsung aja kita buka. Nah, ini dia. Nah, inilah mouse-nya. Jadi mouse-nya cukup enteng dan agak gede. Enak dipegangnya. Jadi sorry guys, sebenarnya ini dia mouse-nya. Nah, kotaknya seperti ini, warna hitam. Dan ada dua gambar ya. Yang pertama gambar hitam, dan satu lagi putih. Yuk kita lihat aja dalamnya. Nah, jadi seperti inilah boxnya. Di depan ada contoh mouse-nya yang warna hitam, terus ini warna putih, dan di sebelahnya ada penjelasan tentang mouse-nya. Nah ya seperti itu. Di sini juga ada pilihan hitam atau putih. Langsung aja kita buka mouse-nya seperti apa. Nah seperti ini. Jadi kabelnya udah tersusun rapi dan kabel USB-nya ujungnya udah dikasih plastik penutup, mungkin biar aman. Kita lihat lagi dalamnya, udah tidak ada apa-apa, isinya udah kosong. Langsung saja kita lihat mouse-nya. Jadi seperti inilah mouse-nya. Kabelnya udah pakai penutup plastik gitu, jadi lebih bagus. Terus bentuknya keren dan agak enteng ya. Pencetannya juga empuk gitu, cuma agak berisik. Terus scrollan ininya enak juga, di scroll halus. Terus dalamnya juga ada lampu-lampunya ya, seperti ini bentuknya. Nah jadi sekarang kita coba aja di laptop. Ya jadi seperti inilah mouse yang udah dicolok ke laptop, dan nyala lampunya juga bisa berubah-ubah setiap beberapa detik. Nah ini mati sekarang. Nah jadi hijau. Jadi begitulah mouse yang udah dicolok ke laptop. Nah keren juga sepertinya bentuknya. Jadi seperti inilah. Jadi sekian dulu video review dan unboxing mouse NYK G01 ini. Kalau kalian suka mouse ini bisa kalian cari di toko-toko online. So thanks for watching this video. Don't forget to like, comment, and subscribe on this channel, and stay tuned.